scéalainn beag díobh faoin Ghealach, an tanam atá ar an scéal seo ná Thugas an Ghealach ag Siúl. Thugas an Ghealach ag Siúlm a réir. Is dáin síle mo chúl in áde sa spéir. Cheol mar linn an ihe go léir, nuair a thugas an Ghealach ag Siúl. Chonaic me gráineog is olcháin, chonaic me broc is a rith le fáin. Sionach ag téhain ar an mán, nuair a thugas an Ghealach ag Siúl. Seachan an spúach a deirm se lé, nuair a chuaisí a bhfad ó dhear gon sé péal. An sin is a doscail na madraí a méal, nuair a thugas an Ghealach ag Siúl. Seachan, seachan na seladí, seachan, seachan na fehadí, is chlúdaí an drúach na sealmadí, nuair a thugas an Ghealach ag Siúl. An bhfuil ina ihe, an bhfuil ina lá, feicim gach aon rud, ní hiicim ceann fá. Glúise mar linn mar alaí ag snámh, nuair a thugas an Ghealach ag Siúl. Faoi bhain an rothad san uisce lé, is an a bhí si ag lonrú go séimh. An tú atáin ar siise, is mé, nuair a thugas an Ghealach ag Siúl. Thugas an Ghealach ag Siúlm a réir, is chum mar a bháile faoi ruacht geal an éir. Chonaic mar beirt an dain mór go léir, nuair a thugas an Ghealach ag Siúl. Inis nach scéalainn beag gáil ní sin.